Team stuntin' on these niggas like a run shit. I was tryna get it. Every single morning took the bus and hit the studio, my nigga. I was living on a mission. Thought I was the greatest every minute. Hey, salut tout le monde, c'est Fergamers aussi, j'espère que vous allez bien, en tout cas moi ça va nickel. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo de glitch sur GTA 5 Online pour avoir une tenue de la Saint-Valentin modée. Donc, alors, pour commencer, vous devrez donc prendre tout simplement cette tenue et la sous-garder. Donc c'est une combinaison, là c'est la première, c'est la rouge. Après vous prenez tout simplement, vous allez dans les tenues Saint-Valentin sexy et vous prenez tout simplement celle-ci. Donc c'est macho. Après vous l'avez pris, vous reprenez l'autre tenue, vous descendez sur les gants. Il faudra que un ami à vous vous ait invité dans une organisation. Vous mettez un gant, votre ami change une tenue et puis il vous exclut de l'organisation. Là, vous remettez un gant et hop, voilà, c'est bon. Là, vous avez une tenue bien modée de la Saint-Valentin. Donc, profitez bien de ce glitch avant qu'il se fasse patcher. Donc là, vous avez juste à la sauvegarder. Après, je vous conseille de tout simplement mettre un masque de chérubin et de faire la technique pour accumuler des lunettes et un chapeau sur les masques. Vous courez à côté de la longue vue et vous faites flèche de droite. Là, vous mettez un chapeau, je vous conseille de mettre le même que le mien, donc celui-là qui va avec le gilet. Donc je tiens à préciser que le gilet sans les épaulettes, et il est sorti à la Saint-Valentin et à la base pour faire ce mode. Pour faire cette tenue, il fallait les modes menu. Après, je vous mettais des lunettes noires. Je vous conseille de mettre des lunettes noires. Là, je cherchais des lunettes, vu que je les trouvais pas. Vous mettez les lunettes noires. Et hop, vous courez. Et hop, voilà, là, vous avez une tenue bien modée. Vous avez juste à aller la sauvegarder. Sur ce, c'était Fergamer 6. Allez, et ciao tout le monde.